An leanfaidh Cumann Aibhistín de Staic an traidisiún sin agus deireadh iontach a chur le cúrsaí na bliana seo i bPáirc Uí Chaoimh? Nó an mbeidh an chéad bua riamh againn ag foireann as Port Láirge i gCraobh Peile na Mumhan an fhoireann seo? Tá siad lán dáiríre agus lán dóchasach go gcuirfidh siad an bhó thar abhainn tráthnóna so don gcéad uair ó 1970. Oibre an baile is dócha i ndáiríre. Seolta isteach anso an chéad ionsaí acu. Isteach i dtreo Gleeson, scaoilte den dá chois aige siúd ach laistigh arís tá Shane Ryan agus an lámh in uachtar faighte aige ansan ar lánchúlaí. Déanta go maith aige. Seo deis ar chúl go deimhin féin ach tá siad sásta le pointe Michael O'Gorman. Ana-thosach go deo aige an fhear agus beidh sé ag déanamh tinnis do Stephen Stack gur gabhadh laistigh den líne lánchúil chomh neafaiseach san. Yeah, dúras roimis an gcluiche go gcaithfeadh na Stacaigh tús maith a chur leis an imirt. An fhear atá tosnaithe níos fearr agus ana-phointe ansan aige Michael O'Gorman. Bhuel, sin é mar a deirim, duine de thriúr aige Jamie Barron thiar ag cosaint agus anois ag iompar na peile amach. An t-iománaí arís an spás istigh a dh'fhágaint. Conor Gleeson, ard-iománaí agus leathchúlaí láir na mionúr i bPáirc an Chrócaigh i mbliana i gcluiche ceannais na hiománaíochta. An chraobh gan dabht buaite an bhliain seo imrithe aige leis na hiománaithe. Léargas maith aige siúd agus an preab ag buachtaint ar Behan ansan. Seo deis eile ansan. Ó! Cúl den scoth aige Shane Ryan do fhoireann na hÍre ach tá an líne lánchúil sin i dtrioblóid. Tá siad i dtrioblóid in Conor Gleeson nótálta ar fad an chaid a bhuachtaint os comhair Fergal McNamara. Caid trasna an babhta san go dtí Séamus Lawlor agus nuair a shleamhnaigh sé go dtí Shane Ryan ana-chríoch ar fad. Ní raibh seans dá laghad aige Darragh O'Brien sa bháide ach ana-ghluaiseacht ón fhear. Anois mar sin, cén chéad fhéachaint ar Brian Wall tráthnóna, bunmhúinteoir, duine dos na daoine b'fhéidir is faide seirbhís ar fhoireann seo na hÍre, tá sí cuachta go gleoite díreach laistigh den gcuaille, imreoir idirchontae agus pointe den scoth. Yeah, agus is dócha, Brian, caithfidh tú smaoineamh, is dócha go bhfuil níos mó taithí ag an fhear ná mar atá aige sna Stacaigh. Bhíodar anso in 2006, an-chuid des na himreoirí so, Brian Wall ina measc, a imríonn cluichí idirchontae agus an taithí san. Tá sé buaite go fóill acu. Behan agus Donaghy ar an dtaobh seo den bpáirc, mar sin gan aon dul as ag Guthrie is dóigh liom ach tabhairt fé ansan ach tá sé curtha ar dheis agus ar. Ó, botún anso agus tógtha leis aige Lawlor, Daniel Behan, fear a bhíodh ag cosaint leis an gcontae agus dhein sé stop áirithe a chur leis sin, Conor Gleeson, Shane Ryan fén liathróid agus tá sé faighte arís nach mór ansan aige Michael O'Gorman. Tá siad ar fuaid a bhaill ansan istigh sna cúlaithe. Tá, n'fheadar siad cad tá siad ag déanamh ansan istigh. Seo chugainn Gleeson. Bhuel, sé seo an sórt imire a bhí aige sna Stacaigh i gcoinne Bhaile an Chollaigh, foighneach, sall 's anall nó go raibh oscailt ann. Shane Walsh. Siar anso arís go dtí Guiry. Tá sé acu anois neomat ar a laghad sa ghluaiseacht seo agus an mbeidh aon ní dá bharra acu? Gan ach beirt sa leath eile aige Aibhistín de Staic i láthair na huaire ach seo chugainn Thomas O'Gorman. Fear a bhfuil gearradh ann ach an babhta san ní mór ná gur thug sé cor coise dhó fhéin ach sé Gleeson a dh'oibríonn an spás ar deireadh thiar. Á, a bhuachaill! Deirtear gur iománaí den scoth é ach is peileadóir ealaíonta chomh maith é. Yeah, dhein sé an-mhaith ansan. Bhí an-chuid oibre fós le déanamh ag Conor Gleeson nuair a fuair sé an chaid san. Bhí an cúlaí, Fergal McNamara, taobh thiar de. Thug sé suas an-bhog ar fad agus just ní fhéachann siad go bhfuil siad suas, go bhfuil siad ullamh chun troda. Titim idir dhá stól agus an t-ádh leis an tseilbh a chimeád ach tá siad á mbrú amach agus iad ag dul trasna na páirce. Deis anso aige Horan arís ach titfidh san gairid in airde le Cahalane, ana-cheann buaite aige Cahalane istigh agus é ag déanamh a shlí isteach agus tá sé curtha an líon a gcreidfeá aige Shane O'Callaghan. Ana-chúl go deo mar bhí obair i gceist. Bhí an-chuid le déanamh aige Shane O'Callaghan. Is dóigh liom fhéinig go raibh Greg Horan amach i gcomhair pointe. Bhí sé ag gearradh. In airde le Shane O'Callaghan. Ana-ghreamú. Bhí beirt taobh thiar de. Chas sé. Bhí an-chuid le déanamh fós aige agus ní bheidh na cúlaithe sásta leis san. Na Mumhan a imríodh anso is dóigh liom. Bhí Aibhistín de Staic ag imirt le Coláiste Thuamhumhan agus thóg sé cheithre chluiche do scarúint an bhliain sin. Is cuimhin liom go rabhas féin ag freastal ar dhá cheann acu. Bhí trí cinn de na cluichí sin anso ar Pháirc Uí Chaoimh. Ar deireadh thiar bhuaigh Coláiste Thuamhumhan. B'iad na Stacaigh curaithe uile-Éireann an bhliain roimis sin. Ach dhein an t-aicsean ar fad an bhliain sin, Craobh an Chontae, Craobh na Mumhan agus Craobh na hÉireann ach níl Craobh na Mumhan buaite ach babhta amháin acu agus nuair a chuimhníonn tú ar na hainmneacha a bhí ag imirt na laethanta san, ábhar iontais is ea é sin. Scéal thairis leis is ea é. Isteach anso chomh fada le Diarmuid Wall, Brian a dhriotháir cliathánach leis. B'é Diarmuid an lántosaí i gcoinne na gCrócach i 2006. Seo chugainn Jamie Barry, Barron, duine den ghlúin óg agus arís ag gabháil isteach an-neafaiseach ar fad. Gleeson leis an gciotóg an turas so trasna an chúil. Buaite go hiontach istigh ansan. Brúite amach má tá Michael Moore. Neart maith léirithe ansan aige Shane Ryan ach tá an pas imithe sa bhfraoch ansan ar Agustín de Staic ach Thomas O'Gorman. Taithí na mbliana ag an bhfear so agus an chic saor meallta aige. Dhein Conor Jordan an-mhaith de na Stacaigh chun an chaid a bhriseadh ón dtosaí an babhta san ach arís nuair atá siad ag imeacht amach thugadar uathu an chaid an-shaoráideach ar fad agus beagáinín neirbhíseach a Bhriain is dóigh liom ag féachaint orthu. Anois bhfuil cárta le bronnadh anso, cárta buí faighte aige Shane Caroline, an chic saor so le tógaint aige Shane Ryan, mac le Michael gan dabht, agus é curtha thairis an trasnán, a athair thar a bheith bródúil as an gcúl a fuair sé táim cinnte, ina bhainisteoir anois le Contae na hIarmhí gan dabht Michael agus, bhuel, rathúil le mná Bhaile Mhic Cairbre a. Arís, an chéad radharc againn ar Mannix sa chluiche seo, fear a bhí an-mhaith an lá deiridh. Seo chugainn anoir an mbeidh ar a gcumas an caighdeán seo a chimeád siar amach go deireadh. Jamie Barron an babhta san agus é gortaithe. Bhuadar ar Rinn Ó gCuanach sa gcluiche leathcheannais an chontae le pointe ansan ar an Sráidbhaile sa chluiche ceannais. Anois, bhuel, sin é an tarna cárta buí aige Shane Carroll, an gcreidfeá é? Tubaist d'Aibhistín de Staic ansan, Carroll imithe agus gan sin leath bealaigh fós tríd an gcéad leath. Dochreidte. Frustrachas ceart ansan ar n'fheadar cad a dhein sé ach. An chéad cárta buí bhí sé bog go leor, tháinig sé isteach, yeah, agus bhí uillinn ard isteach agus an chéad ceann anseo ag teacht, címid ansan Thomas O'Gorman, yeah, tharraing sé síos é. Anois Bohane tar éis gluaiseacht chun cinn, Craig Guthrie á fhéachaint leis, an-phas go deo aige Bohane isteach go dtí Kieran Donaghy, bhí mé ag rá go raibh sé ciúin agus an gcreidfeá é, trasna an chúil agus ar fóraoil. leis an gclub agus iad fós i bhfeachtas na Mumhan. Seo chugainn arís anois chun cinn iad. Buillí láidre ag dul isteach ansan ón dá fhoireann ach deis anso aige Aibhistín de Staic agus ceann san ar fóraoil ansan aige Mikey. Neirbhíseach, tá siad ag déanamh rudaí ró-thapaidh ach botún anso. Droch-chic amach aige Tom Moore agus d'fhéadfaidís bheith thíos leis. Seans ar chúl agus é neadaithe go hálainn sa líon ansan aige Mannix is dóigh liom ach fíor-dhrochbhotún ag an gcúl báire. Yeah, casann cluichí ar rudaí mar sin. Chonaiceamar é sin i gcluiche ceannais na hÉireann idir Chiarraí is Dún na nGall ach drochbhotún ceart ar fad ansan ó Tom Wall. Díreach isteach i lap an tosaí, trasna go dtí Mannix agus tá an fear san an-chruinn os comhair a chúil. An-chríoch aige ach an-bhotún ansan aige Tom Wall agus an t-ádh dearg leis na Stacaigh. Cuma an-mhaith ar fhoireann seo na hÍre ach seo seans anois, 20 neomat caite, chun sin a chothromú agus tá sé curtha isteach thairis an trasnán ansan agus go deimhin. Déanamh iarracht teacht isteach ann. 11 nóimeat ó scóráil an Ír go deireanach. Seo chugainn an captaen, Shane Ryan. Cuachta isteach go deas aige ach bhfuil sí imithe trasna an chúil ar dheis. An chéad iarracht ar 18 mbliana sásta an obair chrua a dhéanamh na buillí a thógaint. Seo deis ar aghaidh an chúil. aige Shane Walsh ach ar chlé agus ar fóraoil. Yeah, Conor Gleeson ag déanamh nótách ansan, bhí ceathrar timpeall air, shleamhnaigh sé an chaid go dtí Shane Walsh. Ciarán O'Connell, ní raibh aon cheann cliste sin le buachtaint Donaghy anois. Amach chomh fada le Mikey Collins, gafa laistigh den líne 5 mhéadar is 40. Cosaint mhaith aige Diarmuid Wall ach Donaghy arís ann. Ceann curtha amú aige agus tá an tarna ceann curtha ar fóraoil aige Donaghy go dtí seo fad aige siúd. Anois cor coise curtha fé ansan gan aon amhras agus beidh cic saor ar aghaidh an chúil anso acu. Tá an fear seo anois ag imirt go maith Tá sé ag déanamh go maith, yeah. An mbronnfaidh an réiteoir cárta dubh anso, n'fheadar, a Bhriain. Ní dhein an réiteoir an lá deiridh, ní bhronn sé cártaí dubh don rud san, b'fhéidir tá sé ag scaoileadh leis. Bhuel, dúrtsa cor coise ach is abair nílim ag rá gur chuir sé a chois amach d'aon ghnó. Ach is amhlaidh a chuadar i ngrua na chéile, nó b'fhéidir gurbh é féin go deimhin féin. An é ar chuir sé cor coise fé fhéin ansan O'Gorman? B'fhéidir beagáinín, yeah. Bhí sé amach chun talún. Chuaigh sé síos saghas bog, alright, ach is dóigh liom go raibh saorchic tuillte aige. Leathuair a chloig geall leis caite. Neomat amháin, am cúitimh gortaithe le dul. Shane Ryan, á, droch-cheann. Fíor-dhroch-cheann ansan. San agus ar fóraoil anois a bheith chun cinn le pointe agus dóigh liom gurb é b'fhéidir Shane Walsh air siúd a thiteann sé anois. Scór an-thábhachtach a fháil má dhéanann sé ach tá sé curtha ar chlé aige agus ar fóraoil.